Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, tei māuruuru ia tātou i te hōroʻa mai te hōʻē pō nō te haʻamaharaʻa i tō tātou rohirohi, inaha ʻua hōroʻa mai ʻoia i te fānaʻo ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei faʻahou i teie hora nei, nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, e nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai, mai roto mai i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. E nā reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie hora. E ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te raro uira ʻoia hoʻi te Facebook, e ʻaore rā te rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo. E ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi e terā vāhi, ʻia faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. E mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, e pārahi nei i roto i te motu ātea, ʻia maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Nō reira, i rotopū tātou te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tātou te fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. ʻIa ora na. Maitaʻi mai te Atua ia ʻoe, tae noa atu tō ʻoe ʻutuāfare, nā reira atoʻa tō tātou Papi Willie, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoe, tae noa atu tō ʻoe ʻutuāfare. E tātou ʻo tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai, ʻia terā atu te tāpaʻo aroha i te taʻatoʻaraʻa, te feiā e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e faʻahoʻi tātou i roto i te rima o tō tātou Atua, tā tātou haʻapiʻiraʻa, e nā roto i te pure. E piʻo noa mai tō tātou pure, e pure tātou i te Atua, tō mātou Fatu, e te raʻi ra Iehova, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe, ʻo ʻoe tei hōroʻa mai te fānaʻo ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia fānaʻo i te mau maitaʻi tā mātou e fānaʻo nei, te mau mahana atoʻa, e te mau taime atoʻa, te pārururaʻa i mua i te mau fifi e fārereihia nei i te mau taʻata atoʻa o teie ao. E nō reira, e tō mātou Atua, e māuruuru nō teie mau maitaʻi atoʻa tā mātou e fānaʻo nei. E nō reira, tē hinaʻaro nei te mau tāvini, mātou pāʻatoʻa, te feiā e faʻaroʻo mai nei te haʻapiʻiraʻa i teie taime nei, e tāparu ia ʻoe ʻia arataʻihia te haʻapiʻiraʻa nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, e tō mātou Faʻaora ʻo Ietu, e ʻia nehenehe teie haʻapiʻiraʻa ʻia riro ei mea faufaʻa nō mātou tātaʻitahi, e ʻia nehenehe mātou ʻia totonu i tō mātou aro i niʻa ia ʻoe, i mua ia Ietu, nō te mea te reira anaʻe te ora, e nehenehe mātou ʻia ʻoaʻoa i tō mātou oraraʻa. Teie tā mātou pure, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai, faʻaʻore i tā mātou hara nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai, mātaʻitaʻi mai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, teie tō Nūmera Niniu, 49, 45, 59, e 60. E tē hinaʻaro atoʻa nei tō tāvini i te faʻaripopo i tō tātou mau taureʻareʻa ʻāpī, ʻo tē tiʻa mai i tā tātou pū haʻaparareraʻa i teie poʻipoʻi, i tae noa atu te mau tāvini mai ia Tioti, e Turuma, e Tauhiti, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou i te tiʻaʻauraʻa i tā tātou pū nei. Nō reira, te taeaʻe Fredo, inanahi nei i tuatāpapa na tātou i te parau nō te parau ʻoia hoʻi, ʻua maitaʻi atu nei te oraraʻa i niʻa iho i te tāpoʻi fare. E tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma nei, iho tāua haere atu ai i niʻa iho i te review-raʻa, tē nā ʻō ra te tahi mau parau paʻari nō te ʻutuāfare. E mā te ʻore e haʻamoʻe tā tātou ʻīrava nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, i roto i te Māteri te pene 3, te ʻīrava 5 e tae atu te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, e tiʻaturi ia Iehova mā tō ʻāʻau atoʻa ra, ʻEiaha rā e tiʻaturi i tō ʻoe iho ra haʻapaʻo, ʻeiaha e haʻamoʻe iāna i tō ʻoe atoʻa ra mau haereʻa, e nāna e faʻaʻite iā ʻoe i tō ʻoe ra mau haereʻa. I muri mai i te reira, hiʻo mai na tātou te parau nō niʻa iho i te here i te vahine e tano. I muri mai, hōʻē piʻiraʻa i te mau metua tāne. I muri mai i te reira, e aʻo mā te aroha. E inanahi nei, hiʻo mai na tātou teie upoʻo parau ʻua maitaʻi atu nei i te oraraʻa i niʻa iho i te tāpoʻi fare, e uiraʻa teie mau hoa here mā. Nō reira, te taeaʻe Fredo, i roto i tā tātou ʻīrava, i tā tātou e rave pauroa mai maraʻa ʻīrava, e rave mai rā tātou i te pene parau, i roto i te Māteri, pene 17, i te ʻīrava 27. E tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo nō niʻa iho i te ʻīrava: E maitaʻi tō te ʻāʻau rearea, ʻoia mau, ʻua riro te parau faʻaʻoaʻoa ʻohipa, e ʻohipa maitaʻi i roto i te ʻutuāfare. E ʻua riro te parau faʻaʻoaʻoa ei rāveʻa haʻamāmā mai i te peʻapeʻa rau o te oraraʻa, e riro atoʻa ei faʻaitiraʻa mai te urupuʻupuʻu e te mau ei mārōraʻa. Te taeaʻe Fredo, i roto i teie pupu ʻoia hoʻi te stress, e ʻaore rā, te tahi atu mau tāfifiraʻa e fārereihia nei te mau ʻutuāfare tātaʻitahi, e aha tā Toromona e hinaʻaro nei i te tauturu ia tātou, ʻia nehenehe ʻia faʻaiti mai i taua mau mea nei, ʻia riro te ʻutuāfare ei vāhi ʻoaʻoaraʻa nō te oraraʻa tātaʻitahi o tātou nei. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi, parau mau i roto hoʻi i tā tātou tuatāpapa inanahi ra. E haʻamanaʻo ra tātou i teie manaʻo hoʻi tā te parau a te Atua i roto hoʻi i te Māteri pene 17 i roto i te hiʻoraʻa te ʻīrava 22, e parau mau roa. Nō te mea te ʻoaʻoaraʻa i roto i te ʻutuāfare, ʻua tano hoʻi te reira parau, e faʻatupu atoʻa hoʻi ra te reira i te au maitaʻi atoʻa hoʻi ra i roto i nā metua, e tae noa atu i te mau tamariʻi. Nō te mea e hiʻo mai te mau tamariʻi i te ʻitehia ra, e te hoʻataraʻa, ʻoaʻoa, e te reira te mau mea atoʻa e hinaʻarohia ra i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. Terā rā, nehenehe atoʻa, i roto i te parau nō te ʻataraʻa, ʻoaʻoaraʻa, te reira paʻi mau manaʻo, nehenehe atoʻa e riro atoʻa e mea ʻino atoʻa. Nō te aha, i roto i te hiʻoraʻa nō tātou, te parau ra e faʻatupu paʻi te reʻareʻa, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, e maitaʻi atoʻa tō te ʻāʻau reʻareʻa mai te rāʻau maʻi atoʻa ra. Terā rā, i muri mai, e te parau atoʻa ra i ʻō nei, e marō ra te ivi i te ʻāʻau taiā. ʻIa hiʻo nei tātou, nehenehe atoʻa paʻi ʻia, mai te peu ē teie parau nō te ʻoaʻoa, hoʻataraʻa, ʻaore rā te ʻataraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, ʻaita te reira parau e faʻaʻoʻoraʻa i te tahi, nehenehe parau ē, mea maitaʻi. Mea maitaʻi terā. Mai te peu rā, e ravehia ra te tahi hoʻataraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare nō niʻa i te tahi parau ē, e manaʻohia ra e faʻahapa nō ʻoe, ʻa tānau atu ai ʻoe, e aha tō muri mai, e ʻoʻo ʻoe i te mau taʻata e ʻata ra, nō niʻa i teie hoʻataraʻa, nō te mea, ʻaita hoʻi ʻoe e au, terā ia hōhoʻa e terā parau ē, e riro paʻi mai te ivi mā roto i te auraʻa, e tupu te peʻapeʻa i roto i te reira huru. Nō te mea, e ani ʻoe, nō te aha ʻoutou i ʻata ai mai te reira. Nō te aha paʻi terā huru ʻata mai te reira, ʻaita rā nei te reira ʻataraʻa, e ʻataraʻa te reira nō te faʻaʻoaʻoaraʻa i te tahi, haʻapēpēraʻa i te tahi. Mea ʻī nei rā, te parau ra hoʻi a Toromona, nō te mea i roto i teie manaʻo tā Toromona e hōroʻa mai, tē nā ʻō ra mai ē, e maitaʻi tō te ʻāʻau reʻareʻa. ʻOia mau, nō te mea te parau nō te faʻaʻoaʻoaraʻa, ʻua riro ia te tahi ʻohipa maitaʻi atoʻa i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. Hōʻē ʻutuāfare, tē ʻitehia ra te ʻoaʻoa, te ʻataraʻa, e parauhia atoʻa te reira ʻutuāfare, e ʻutuāfare te reira o te au maitaʻi ra i tō rātou oraraʻa, te auraʻa, ʻaita hōʻē e haʻapēpēraʻa i te tahi, te tahi, ʻaita atoʻa hoʻi e fifi e ʻitehia ra. Terā rā, e au ra ia tātou i roto i teie manaʻo, e nehenehe atoʻa, mai teie parau e parauhia ra i muri iho te fiva e aha atu ā, nō te mea te mau ʻohipa paʻi e au hoʻi e tīnaihia mai te peu ē, tē vai ra hōʻē ʻohipa te tupu mai roto tā te fiva e faʻatupu ra, e au hoʻi rapaʻauhia te maʻi. E hau atu ai au tā ʻoe manaʻo e hōroʻa mai ra i teie manaʻo i ʻō nei e uru puʻupuʻu ia hoʻi, parau mau, nō te mea, Te hōʻē ʻata e tāmarū hoʻi iā ʻoe i roto i terā manaʻo, terā paʻi huru, e urupuʻupuʻuhia ʻoe, e urupuʻupuʻuhia rā ʻoe, nō te mea, e aha tātou e urupuʻupuʻu e ʻāfaʻi mai. Nehenehe e maʻihia ʻoe. Teie nei, nehenehe atoʻa te ʻata e faʻaora riʻi mai te reira maʻi o te urupuʻupuʻu i tō paʻi tō ʻoe oraraʻa. Mai tā te parau a te reo tīpeʻe stress, nō te mea te reira o te mau taʻata i teie mahana, nehenehe e parau i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, e tē vai nei teie maʻi, terā te tumu rahi roa. Tumu rahi roa, te rahi o te maʻi, mai roto i teie huru terā paʻi parau e urupuʻupuʻuhia ra i roto i te oraraʻa o te taʻata. E maoti rā, mai te peu e ʻitehia ra te hōʻē ʻataraʻa i roto i te mau tamariʻi, i roto i te vahine, e ʻitehia ra te ʻoa, nehenehe atoʻa te reira mau faʻanahoraʻa, te mau maʻi nei, e ʻore paʻi te reira ʻia tupu e ʻūʻana roa atu. Mai te reira atoʻa te hinaʻarohia ra, i roto hoʻi i te oraraʻa o te ʻutuāfare, ʻia vai ā te ʻutuāfare i roto i te parau o te ʻoaʻoa. Mea faufaʻa te ʻoaʻoa i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. Māuruuru, te taeaʻe Alfredo, nō niʻa iho i tā tātou review ra, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei. Nō reira, i tā tātou faʻataere, Papi Willie, e haere roa tātou i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa hopeʻa nō te hepetoma, nō niʻa iho i te tahi mau parau paʻari nō te ʻutuāfare, e tā tātou haʻapiʻiraʻa hopeʻa, hōʻē vahine faʻaipoipo faufaʻa rahi roa. I roto i te haʻapiʻiraʻa, Papi Willie, tē faʻahiti ra te Māteri 31, te ʻīrava 10 e te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo vai te taʻata ʻua ʻite iāna te vahine maitaʻi ra, e ʻore te mau poe nei e au iāna. ʻĪrava 11, tē tiʻaturi ra te ʻāʻau o tāna tāne ra iāna, e ʻore roa hoʻi tāna taoʻa e faʻaniʻehia. Papi Willie, i roto i te nō ʻīrava nei, ʻua riro te ʻīrava e tauturu ra e tātou ʻia nehenehe teie pene parau mai te ʻīrava 10 tae atu te ʻīrava 31, te puta Māteri te pene 31, e tauturu ra ai tātou ei haʻapiʻiraʻa hoʻi ra, Papi Willie, i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, ʻia nehenehe te hiʻoraʻa e tauturu ra ai tātou. Papi Willie. E, ʻoia, parau riʻi mātāmua, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. I roto i teie manaʻo nei, tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou ʻīrava Māteri, te pene 31, te ʻīrava 10, nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, ʻo vai paʻi te taʻata ʻua ʻitehia iāna te vahine maitaʻi roa ra, e ʻaore te mau poe nei e au iāna. E uiraʻa teie e uihia mai nei ia tātou pāʻatoʻa, tae noa atu ia tātou e hōroʻa nei te mau manaʻo mai ʻō nei atu, e tae noa atu i te feiā e faʻaroʻo mai ra. Teie nei, i roto i te uiraʻa tā tātou e nehenehe e ui, teie nei, ʻua noaʻahia ānei, ʻaore rā, ʻua ʻitehia ānei iā ʻoe te vahine maitaʻi roa ra. E ʻua hau aʻe tōna faʻahiahiaraʻa i tō te poe taoʻa rahi. Teie nei, tei ia tātou ia te feruriraʻa ē ʻua roaʻahia ānei, ʻaore rā ʻua noaʻa ānei ia tātou te vahine maitaʻi roa ra. I roto i te oraraʻa o te taʻata tātaʻitahi, mea iti roa paha tei ʻitehia iāna te vahine maitaʻi roa ra. E, nō te mea, i te taime mātāmua, eʻita tātou e ʻite roa i te huru mau o te ʻāpiti, tāne ānei, vahine ānei. ʻIa maoro rā te faʻaearaʻa, i reira tātou e ʻite ai te huru mau o tō tātou mau hoa, tō tātou faʻaea mai, tāne ānei, vahine ānei. E ʻite te tahi tō te tahi huru, e nā reira hoʻi te tahi e ʻite i te tahi huru. E nā roto i te reira huru, tē vai ra paha te tahi taime, te mau tāfifiraʻa e vai ra, mai roto mai i tō ʻoe ʻāpiti. I roto i teie uiraʻa tā te manaʻo te pāpaʻi Māteri e hōroʻa mai ra ia tātou i te poʻipoʻi, terā paʻi ia uiraʻa, ʻua ʻitehia ānei ia tātou te vahine maitaʻi roa. E te vahine maitaʻi roa ra ʻo tei ʻitehia, e ʻite ia te hoʻona o te parau paʻi tātou o te mau poe. Te mau poe e tāpirihia i pihaʻi iho i te reira, ʻoia hoʻi i pihaʻi iho i te vahine maitaʻi roa. Teie nei, i haere mai tātou i roto i te ʻīrava 11, ā? ʻĪrava 11 atoʻa. Nā ʻō ra paʻi ē, tē tiʻaturi ra te ʻāʻau o tāna tāne iāna, e ʻore roa hoʻi tāna taoʻa e faʻaani-ʻē-hia. Roto i te parau i ʻō nei e faʻaani-ʻē-hia, e hape paʻi ia i roto i te reo farāni nā ʻō ra ē aucun défaut. Te auraʻa ʻaita paʻi e hape i ʻitehia i roto. Tē tiʻaturi ra tōna ʻāʻau i tāna tāne. ʻAore rā, tē tiʻaturi ra tāna tāne i te vahine o tei roaʻa iāna. E ʻore roa hoʻi tāna taoʻa e faʻaani-ʻē-hia, ʻaore rā, ʻaita paʻi e hape i roto i tōna faʻaearaʻa mai teie tāne, ʻaore rā, tō te tāne faʻaearaʻa mai teie vahine. Parau mau, nā te mau ʻīrava paʻi i muri mai, tātou e ʻite ai ē, ʻua faʻaea tāmau ānei, ʻaore rā, ʻua niuhia ānei tō rāua oraraʻa i niʻa i te tahi e te tahi i roto i te maitaʻi tā rāua i ora mai, mea maitaʻi ia te reira. Mai te peu rā hoʻi e tae te ʻāfaraʻa, e reira ia te tahi e manaʻo ai e haere, e faʻaea i te tahi vāhi ʻē, e faʻaea noa mai ia te tahi i te ʻutuāfare metua. Tē ʻitehia nei te reira ʻohipa i teie mahana. Māuruuru Papi Willie, nō te ʻōmuaraʻa, nō te ʻīrava e piti. Nō reira, te taeaʻe Alfredo, ʻua faʻahope te puta Māteri nā roto i te faʻateiteiraʻa i te vahine, faʻaipoipo nātura atura. E hiʻo mai te rauraʻa o te nāturaraʻa e te huru o tei faʻahanahanahia. Nō reira, te vahine i roto i teie taiʻoraʻa, e parau taʻa ʻē mau tōna, e tae atu i te huru pehepeheraʻa. E ʻua ʻomohia teie mau ʻīrava, haʻamata ana i te ʻīrava 10, ʻīrava 11, e te hōʻē o te mau reta e 22 nō te piapa Hepera. E nehenehe tātou e ʻite ē, ia au i teie faʻateni i te vahine faufaʻa, e ʻua fātata te mau reta o te piapa o te pātereia i te ʻoreraʻa e ravaʻi nō te ʻārue iāna nō te mea ē, e au mau ā nōna teie parau. E mea nehenehe teie pehepehe, te taeaʻe Alfredo, i roto i te pene parau, ā? Teie nei te uiraʻa, tē vai ra ānei te taʻata e ʻitehia iāna teie huru vahine, ʻere? Tōna feruriraʻa, tāna hiʻoraʻa, ʻia hiʻo-anaʻe-hia, ʻere? E paʻanaʻo ia te tāne, e tanohia teie huru vahine, ā? Nō reira ia teie pehepehe e hōroʻa mai ai ia tātou i roto i te ʻīrava 12, e te ʻīrava 13, teie pene 31, tē nā ʻō ra, e riro ʻoia i te hāmani maitaʻi mai iāna, e ʻore e hāmani ʻino. E mure noa atu tōna aho, 13, tē ʻimi ra te huruhuru māmoe e te vavai, e tē rave ra tāna rima i te ʻohipa mā te maitaʻi. Te manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Alfredo, i mua i te faʻahitiraʻa. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou paʻi i roto i teie manaʻo tā te Māteri i hōroʻa mai ra, ʻo te huru te reira o te vahine, ʻo te au atoʻa ʻia ʻitehia i roto i te oraraʻa, e parau i te oraraʻa ʻutuāfare. I au paʻi teie manaʻo nō Toromona, nō te aha, nō te mea, ʻia hiʻo paʻi tātou, i au paʻi teie ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻo vai paʻi te taʻata e ʻite iāna te vahine maitaʻi. Te auraʻa teie vahine ʻua hau ia ʻoia i te parau o te poe. Poe, ʻia hiʻo tātou, e ʻite tātou i te huru o te ʻū o te poe. I te parau ra paʻi i ʻō nei, e ʻore te mau poe nei e au iāna. Te auraʻa, ʻaita tō te poe maitaʻi aʻe i mua i teie huru o teie vahine ʻia ʻitehia e te hōʻē taʻata. E hau atu ā i roto i te ʻīrava 11, tē parau ra ē, ʻo te huru o te reira vahine, te ʻāʻau o te tāne, tei niʻa noa iāna. E tē parau ra paʻi ē, tē tiʻaturi ra te ʻāʻau o te tāne iāna, ʻaore roa hoʻi tāna taoʻa i faʻaani-ʻē-hia. Te auraʻa, ʻaita e haʻamāuʻa ana. I roto paʻi i te huru o te tiʻaturiraʻa o te tāne i teie vahine. I roto i te tahi taime, manaʻo atu ra, haʻatano atu ra vau i teie ʻīrava, teie paʻi ʻīrava, nō te mea, ʻīrava te reira i tōʻu mahana fānauraʻa. E nā ʻō ra au ē, Te huru paʻi o te tāne, te tiʻaturi nā ʻoutou au ē, i roto iāʻu iho, ʻua tano teie ʻīrava nōʻu. I niʻa i te parau nō tāʻu vahine. ʻIte-raʻa-hia nāʻu i te vahine, nō te mea te mau taoʻa, e tē ʻite ra vau, tē tae mai ra hoʻi tō te mau motu. Mea ʻō mai, nō te mea nāna te reira tuhaʻa, tē hōpoihia mai ra mai te nā ʻō ra paʻi ē, tē tiʻaturi nei hoʻi te ʻāʻau tāna tāne, ʻaore roa hoʻi tāna taoʻa e faʻaʻāniʻehia. E hau atu ā, te huru o te reira vahine, te parau ra i roto i te ʻīrava 12, te tāne, tē nā ʻō ra paʻi ē, e riro ʻoia i te hāmani maitaʻi iāna, e ʻore e hāmani ʻino, e mure, tē nā ʻō ra, e mure noa atu tōna hau. Te auraʻa, te tāne i faʻahiahia, e hau ā, e tāne i fānaʻo i te huru o te vahine, tōna ʻāʻau i niʻa iho. Te auraʻa, mai te hau e parau ē, e tāʻati, nā te pohe e faʻataʻa. Te auraʻa, e haʻehaʻa noa hoʻi ʻōna i tāna vahine. Te auraʻa i roto i te, e riro hoʻi i te hāmani maitaʻi mai iāna, e ʻore hāmani ʻino, mure noa atu tōna hau. ʻĪrava 13, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻimi rā i te huruhuru māmoe e te vavai, e rave i tāna rima i te ʻohipa maitaʻi. Te auraʻa te mau mea atoʻa. Te oraraʻa, ʻua faʻariro-atoʻa-hia paʻi teie vahine i roto i te poihereraʻa a teie taʻata, ʻia fānaʻo ʻoia i te vahine, ʻaita hōʻē mau mea e ʻere, i roto i te parau o te faufaʻa paʻi, tā teie taʻata, e ʻore atoʻa paʻi ʻoia e nehenehe e mea nāfea, e vaiiho, te auraʻa, e ʻohipa hoʻi tōna rima nō te mea teie vahine, faʻaherehere ʻoia, ʻua ʻite hoʻi mea nei haere au i Niu Terani, ʻua haere paʻi ʻoia i roto i terā vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa māmoe, i te pae ʻau i Rotorua. ʻUa hiʻo au hōʻē, mea nāfea e parau ē, e huru ʻahu mai, terā rā, e huruhuru māmoe, ʻaita atu ʻoe tō ʻoe rima i niʻa iho, ʻia. Marū, ʻua au roa te marū, nā ʻō ra ʻoe te huru atu paʻi o te tāne, e tuʻu paʻi tāna vahine, i te mau ʻohipa atoʻa tāna e rave, poihere maitaʻi ʻoia, e tuʻu ʻoia i teie mau tāmahanahanaraʻa i teie vahine. Manaʻo ē te huru te reira, tā te mau tāne e ʻimi ra i teie mahana. Te huru paʻi o terā vahine, e maitaʻi hau atu ā, e te au atoʻa ʻia hinaʻarohia e te mau taʻata atoʻa. Tātou, ʻua fānaʻo tātou i te mau vahine tā tātou e vaʻa ra i teie mahana. ʻAita tātou e nehenehe faʻahou e faʻatūʻati riʻi i teie manaʻo tā teie parau e hōroʻa mai ra. Terā rā, ʻua ʻite tātou i te mau maitaʻi terā, tā teie parau e hōroʻa mai ra nō tātou i te parau nō te hōʻē vahine, haʻaipoipo faufaʻa rahi. Māuruuru te Alfredo, nō reira ïa ʻo Toromona e faʻahiti i te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 12 ē, te hāmani maitaʻi. ʻEre, i te mau taime atoʻa, terā noa tōna huru, ʻere, i te mau mahana atoʻa, e ʻoaʻoa noa ïa te tāne. Nō reira, Papi Willie, i roto i te ʻīrava 14 e te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra ē, e au ʻoia i te pahī o te feiā hoʻora, nō te fenua roa mai tāna māʻa ʻia hōpoi mai. E 15, e ʻaore ā i ao maitaʻi, i tiʻa ai ʻoia i niʻa, e ʻua hōpoi i te māʻa nā tō te ʻutuāfare, e ʻua tuʻu ihora i te ʻohipa nā te mau tāvini vahine ra. E tē taʻa ra ia tāua e Papi Willie, e taʻahia taro, ʻua ineine te māʻa nō te ʻutuāfare ʻo tē faʻaineinehia i teie vahine nei, Papi Willie, te tahi manaʻo tō ʻoe, tē ʻitehia ra, ʻua ineine ʻēnā te parau nō te oraraʻa o te ʻutuāfare, nā roto i te hōhoʻa o te huru hōhoʻa vahine. Papi Willie. ʻOia, i roto paʻi ia i te manaʻo tā te pāpaʻi māteri e hōroʻa mai ra, e? Mea i roto rā i te oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, tē vai nei paʻi te tāfifiraʻa i te tahi taime i roto i te oraraʻa. Te mea tē vai nei te tahi mau ʻutuāfare, nā te vahine e ʻimi ra i te faufaʻa nō te faʻaʻamuraʻa i te ʻutuāfare, i teie tano faʻahou i teie parau i ʻō nei. I ʻō nei, e ʻua te tāne, nā te tāne e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaʻoaʻoaraʻa i tāna vahine. E ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i ʻō nei i roto i te ʻīrava 14. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, e au ʻoia i te pahī a te feiā hoʻora. Nō te fenua roa roa mai tāna māʻa ʻia hōpoi mai. E rave noa tātou i te tahi hiʻoraʻa, ʻahani paʻi ʻaita teie mau pahī e haere nei ki Tuhaʻa Pae. Haere nei i te pae Tuamotu. Nā hea teie mau taʻata e nehenehe ai ʻia fānaʻo i te mau maitaʻi tā rātou e ʻore ra e fānaʻo i ō rātou? Maoti ïa teie mau pahī, nā teie mau pahī e ʻāfaʻi atu nei i te māʻa, Nō te fenua roa mai, ʻoia hoʻi, nehenehe e parauhia ia tātou i teie mahana, nā teie mau vāhi e uta nei te tahi mau māʻa, e ʻaita paʻi e vai ra i niʻa i tō tātou fenua, e nā teie mau pahi e ʻāfaʻi ra i niʻa iho i teie mau motu, tē hinaʻaro mai ra i teie mau maitaʻi. E teie ia tā te pāpaʻi māteri paʻi e faʻaau nei, i roto paʻi te huru o te tāne, te huru o te tāne, mau terā e ʻimi ʻoia i te mau rāveʻa atoʻa, nō te faʻaʻamuraʻa i tōna ʻutuāfare, i te mau maitaʻi atoʻa tāna e vai ra. E maitaʻi ānei nō te fenua, te reira ia. E maitaʻi ānei nō rāpae au ra, te reira ia. Te mea rā tāna e au ia rave, mau terā, ʻo te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia ʻore te ʻutuāfare ʻia fifi nā roto i tāna arataʻiraʻa. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 15, nā ʻō ra, ʻaore ā i aʻo maitaʻi, i tiʻa ʻoia i niʻa, i tiʻa ai ʻoia i niʻa, e ʻua hōpoi te māʻa nā tōna ʻutuāfare, e ʻua tuʻu ihora i te ʻohipa mā te mau tāvini vahine. Tāna ʻohipa e au ia rave, ʻoia hoʻi tā te tāne, nō te tāne teie parau nei, ʻaore ā i aʻo maitaʻi, i tiʻa ai iāna i niʻa, e ʻua hōpoi te māʻa nā tōna ʻutuāfare. Mai te peu ē tē tiʻa ra ʻoia i niʻa iho i te aʻoraʻa i aʻohia mai, ʻaore rā i vaiihohia mai tōna mau metua, mai te peu ē e aʻoraʻa maitaʻi ʻo tāna e tāpeʻa mai ra mai roto mai tōna mau metua, ʻo tāna atoʻa ia e au ia faʻaʻohipa i roto i tōna ʻutuāfare. I roto i tōna oraraʻa. E, i roto i tōna oraraʻa. E ʻua tuʻu ihora i te ʻohipa nā te mau tāvini vahine. Te auraʻa, i roto i teie manaʻo nei, tē ʻōpere nei ʻoia i te mau maitaʻi i roto i te mau taʻata e ʻatuʻatu ra i tōna ʻutuāfare. Tāvini vahine rā te reira ia, tāvini tāne rā te reira ia. Nāna rā e faʻanaho i te mau maitaʻi atoʻa, ʻia ʻore te ʻutuāfare ʻia topa i roto i te fifi, ʻia nehenehe rā te ʻutuāfare ʻia ora maitaʻi, ʻia au i tāna ʻōpuaraʻa, tāna feruriraʻa. Māuruuru, Papi Willie. Tā Fredo, e haere mai tāua i niʻa iho i te ʻīrava 16, e tae atu i te ʻīrava 18, e i roto i teie nau ʻīrava nei, tē ʻitehia ra te parau nō te tiʻamāraʻa. E vai nei i roto i teie hiʻoraʻa. Tē vai ra te taiʻoraʻa, i roto i te ʻīrava 16, te puta Māteri, te pene 31, tē nā ʻō ra te ʻīrava 16 ē, tē manaʻo ra rā ʻoia i te ʻāua e ʻua hoʻo, e ʻua tanu i te ʻō vine, i tei ravehia e tāna rima, 17, e ʻua tātiʻa i tāna taʻupu ei faʻaʻetaʻeta, e tē rave ra i te ʻohipa ei faʻaʻetaʻeta i tāna rima. 18, tē ʻite ra ʻoia e tē hinaʻarohia ra tāna i rave ra, e ʻore hoʻi tōna mōrī e tīnehia i te pō. Tāpaʻo faʻaʻite, teie paha te taʻata hopeʻa e ara i te maororaʻa pō, ʻia hiʻo na ē tē maitaʻi ra tōna ʻutuāfare. ʻEre, ʻo te tāne, ʻo te mau tamariʻi, ʻoia te vahine, te taʻata hopeʻa e ara nei, hou ʻoia e haere atu ai, e haʻamaha i tōna rere. Te taeaʻe Fredo. ʻOia, mai te peu e haʻaʻē mai tātou i niʻa i te reira huru, e parau mau hoʻi. Nō te mea, te hōhoʻa o te vahine e parauhia ra i ʻō nei, nō te huru pauroa te mau mea atoʻa o te ʻutuāfare, nā mua ʻoia i te hiʻopoʻa maitaʻiraʻa, e ʻo ʻoia te hopeʻaraʻa e taʻoto. E te parau ra paʻi nā mua roa tāua e haere atu i te reira manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi tē manaʻo ra ʻoia i te ʻāua nō te e ʻua hoʻo, te auraʻa, e ʻimi teie vahine i te mau rāveʻa atoʻa nō te hoʻo mai, te auraʻa e ui te ʻutuāfare ʻeiaha paʻi e faʻaea noa. ʻUtuāfare ʻia ʻere. ʻEiaha paʻi e faʻaea noa i niʻa i te reira oraraʻa, e ʻimi ʻōna i te hoʻo nō te aha, nō te tanu i te māʻa i niʻa iho, e te parau ra paʻi i ʻō nei i roto i teie manaʻo e ʻua tanu i te ʻō vine i ravehia e tāna rima. E au atu ā, nō te raveraʻa i te ʻohipa e au hoʻi ia tātou ā. i tāna ʻōpū. Nō te faʻaʻetaʻetaraʻa hoʻi iāna i roto i te mau ʻohipa, i te parau ra paʻi i roto i te ʻīrava 18, ʻite aʻera ʻoia i te hinaʻaro i tāna e rave ra, tē nā ʻō ra, e ʻore hoʻi i tāna mōrī e tīnaihia i te pō. Te auraʻa, i roto paʻi i te pae hopeʻa ra o tāna mau ʻohipa. Tāna mau ʻohipa e rave, mai tā ʻoe e faʻahiti ra e ʻāraʻuaʻe, nā mua ʻoia e taʻoto ai, e haere ʻōna e ara, tāpoʻi maitaʻihia ānei te mau tamariʻi, te ʻahu taʻoto. I te vai ra ānei hoʻi mea ʻaita i moʻehia. ʻIa hiʻo i teie huru, haʻamanaʻo roa i tōʻu māmā rūʻau. Tōʻu māmā rūʻau i te maororaʻa o te pō i te hoʻo nei, taʻoto, taʻoto i tō mātou pāpā rūʻau. Faʻaroʻo noa ra ʻoe i te hota, mea ʻua taʻoto ra. ʻO ʻōna ʻaita e faʻaroʻo hoʻi i te tahi taime e neʻe mai. E neʻe mai paʻi te ʻahu taʻoto i niʻa i te hōʻē tamariʻi. Hiʻo atu vau, e tāpoʻihia ra hōʻē tamariʻi. E tano hoʻi teie manaʻo tā Toromona e hiʻo nā, nō te mea tē vai ra te mau taʻata e ora ra i te reira oraraʻa. Matararaʻa o te pō, ʻo rātou te hopeʻa nō te taʻoto, nō te mea e vai ra noa rātou. Te haereraʻa e hiʻo, e aha te mea i te moʻehia, tāmauhia ānei te gaz, ʻaore atu i te mau ʻohipa. ʻOti, haere mai e hiʻo i tō te ʻutuāfare i roto, ʻua tāpoʻi maitaʻihia ānei, ʻaita ānei e tamariʻi, vai noa i te ʻahu. Mā te tāpoʻi, ʻa tāpiri mai e tāna tāne, tāpoʻi atu ai ia rāua. E hiʻoraʻa maitaʻi teie hiʻoraʻa i ʻō nei i te hōhoʻa o teie vahine, e hiʻoraʻa nehenehe. ʻUa ia tāne ʻaita e hinaʻaro i terā huru vahine mai terā. Pūtoʻetoʻe ʻoe o te pō, tē faʻaroʻo atu ra, ʻiu māhanahana ia ʻoe, tāpoʻihia mai ra ʻoe i te ʻahu taʻoto. ʻUa ia e taʻata, i te taime e tuō hoʻi, tuō, ʻaita, huti mai na te ʻahu taʻoto. Nā ʻoe ia e parau. I te hōhoʻa o teie vahine, ʻaita. Nāna rā e tāpoʻi mai iā ʻoe. Nāna e haere mai e ara te ʻohipa hopeʻa. Terā hoʻi te hinaʻaro i te mau tāne, tā rātou vahine. ʻOe hoʻi tō ʻaita, ʻua piri riʻa tā mai, huti noa mai hoʻi te ʻahu taʻoto i niʻa i tō ʻoe hoa vahine. Mea, ʻaita te reira mea i te pinepinehia faʻahou nei i teie mahana. Tē haʻapaʻo noa hoʻi ra e te tahi iāna iho. Mea fifi roa. Mea fifi roa. Te mau manaʻo terā. Māuruuru nō teie mau manaʻo. Papi Willie. Ora tāua e nuʻu atu ai i mua i faʻahou i roto i teie pene parau. E tāmata na tāua i te hiʻo tā Tohereta i te pene 9, i Tohereta pene 9 i te ʻīrava 10. E faʻaʻite ra ia tātou, nō te mea i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, Papi Willie, mea rahi roa te feiā ʻaita paʻi e rave faʻahou ra i te ʻohipa, ʻaita e ʻatuʻatu faʻahou ra, tiʻaturi noa i te tahi, ʻere? Tē faʻahiti ra ʻo Toromona i tō Tohereta i te pene 9 i te ʻīrava 10 ē. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻo tē ʻite ai iā ʻoe tā tō rima e rave ra, ʻa rave mā te pūai atoʻa ra. ʻAore hoʻi e ʻohipa, ʻaore e ʻimiraʻa, ʻaore hoʻi e ʻite, ʻaore hoʻi e paʻari i te ʻāpoʻo tā ʻoe e haere na. E aha teie huru haʻapiʻiraʻa tā Toromona e hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou i te poʻipoʻi nei, Papi Willie? E rave rahi paʻi mau taʻata ʻo tē manaʻo ra i te ʻohipa, ʻere? ʻO tē manaʻo ra i te ʻohipa e faʻatupu ai terā mea, faʻatupu ai terā mea, faʻatupu ai terā mea. ʻAita rā e rāveʻa e tupu ai. E i te pae hopeʻa, ʻua tae roto i te ʻāpoʻo, te vāhi hinaʻaro ʻorehia e ʻoe e haere, teie ia tā ʻoe e fāriʻi ra i teie taime, maoti rā ʻo te ʻāpoʻo o te pohe. Nō reira paha, teie manaʻo te pāpaʻi Tohereta i ʻō nei, roto i te pene 9 i te ʻīrava 10 i parau ai ē, ʻo tē ʻitehia iā ʻoe tā tō rima e rave ra, ʻa rave ia mā tō pūai atoʻa ra. ʻAore hoʻi e ʻohipa, ʻaore e ʻimiraʻa, ʻaore hoʻi e ʻite, ʻaore e paʻari i te ʻāpoʻo tā ʻoe e haere ra. Nō te mea, te vāhi tā ʻoe e haere ra, ʻaita ʻoe e nehenehe faʻahou e rave i te ʻohipa. ʻEre? ʻO te taime maitaʻi teie tā tātou e au ʻia rave, tē ora nei tātou, e mai te peu ē tē ora nei tātou, ʻa rave i te mau ʻohipa atoʻa e au nō tō tātou oraraʻa. ʻEiaha rā tātou e rave i te ʻohipa ʻia taoʻahia tātou, e ʻia ʻere tātou i te taoʻa i te pae vārua. Te reira te fifi. Tē haʻaputu nei te taʻata o teie nei ao i te taoʻa i te pae tino, ʻaita rā e haʻaputu ra i te taoʻa i te pae vārua. E te fifi rahi e ʻitehia ra i teie mahana, tāʻu ia hiʻoraʻa, ʻo vau terā, tāʻu ia terā hiʻoraʻa i roto i teie mahana nei, ʻua pāʻimi noa te taʻata i te faufaʻa, ʻia au paʻi ai teie ʻīrava tā tātou e taiʻo nei, ʻo tē ʻitehia iāna tātou rima e rave ra, ʻa rave mātou pūai atoʻa. Mā te ʻore rā e haʻamoʻe ē, te Atua te Fatu i te mau mea atoʻa, e ʻere ʻo ʻoe, iā ʻoe, tiʻaʻau nō ʻoe. Te maitaʻi tā ʻoe i roaʻa i roto i tō ʻoe oraraʻa, ā te hōʻē mahana, te reira maitaʻi, eʻita ʻoe e fānaʻo faʻahou. ʻO vai tē fānaʻo? Tō muri mai ia. E hōʻē tāʻu i ʻite ra, i roto i tō rāua oraraʻa, ʻua hoʻo mai te fenua, ʻua patu i te oraraʻa, ʻua maitaʻi te oraraʻa e piti atoʻa. Faʻaruʻeraʻa ia te vahine, toe mai te tāne. E aha ia tā te tāne ʻohipa e rave, maoti rā, te faʻaearaʻa ia i te vahine ʻāpī, ʻo teie ia vahine ʻāpī tē fānaʻo ra. Terā, te tahi terā hiʻoraʻa. Mai te peu ē, i roto i te oraraʻa, ʻua ʻāmui nā tino e piti atoʻa nō te fānaʻoraʻa i te faufaʻa o te pae tino ia rāua. E au ia ia rāua i ʻimi atoʻa i te haʻamaitaʻiraʻa i te pae vārua. E, haʻamaitaʻi i te Atua, ā? E, te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, nō te mau maitaʻi o tei roaʻa ia rāua toʻopiti atoʻa, nō te mea, ʻeiaha ia moʻehia, e ā te hōʻē mahana, e tāpae hoʻi tātou i te vāhi mana, hinaʻaro-ʻore-hia. E terā vāhi hinaʻaro-ʻore-hia ra, ʻo te pohe. Mai te peu ē, tē ora nei tātou i teie mahana, ʻa rave i te ʻohipa, ʻia au i tā tō rima e rave ra. E, nō te mea tē vai ra te taime, ʻaita ʻoe e nehenehe faʻahou e rave i te ʻohipa, e te manaʻo tā ʻoe e rave, nō te mea e hoʻi ʻoe i raro i te repo o te fenua. Mai te peu ē, e hoʻi ʻoe i raro i te repo o te fenua e tiʻa atu ai. ʻAita paʻi tā ʻoe tiʻaturiraʻa nā mua aʻe ʻoe e pohe ai. Te reira ia te tahi fifi atoʻa. Mai te peu rā ē, tē vai ra tā ʻoe tiʻaturiraʻa te hōʻē mahana, e tīaʻi ʻoe i tō ʻoe Faʻaora ʻia hoʻi mai. Hoʻi atu ai ʻoe i raro i te repo o te fenua, e maitaʻi te reira, tiʻaturiraʻa maitaʻi te reira. Mai te peu rā ē, ʻaita, e tiʻa mai ā nō te pohe, te reira te pohe mure ʻore. Māuruuru Papi Willie nō te manaʻo, te taeaʻe Alfredo, ʻaita tāua e faʻaruʻe teie hiʻoraʻa tā Papi Willie e hōroʻa mai nei, e tē faʻaʻite ra te ʻāpōsetolo Pauro, tō Torota i te pene 3, te ʻīrava 23, Torota, pene 3, te ʻīrava 23. ʻIa nehenehe paʻi te hiʻoraʻa a teie vahine ʻo tei hōroʻahia mai e Toromona, e riro ei tautururaʻa, ei haʻapiʻiraʻa ia nō tātou, i tō tātou oraraʻa. ʻIa ʻore paʻi tātou ʻia tuʻu noa i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa noa ia tātou hoʻi. E? Nō te mea, te mau mea atoʻa tā tātou e fānaʻo nei, nō ʻō mai i te Atua ra. E nō reira ia ʻo Pauro i faʻahiti ai te ʻīrava 23, te Torota i pene 3 ē. E tā ʻoutou mau mea atoʻa e rave ra, e rave mā te ʻāʻau atoʻa, mai te mea ē, nā te Fatu. ʻEiaha nā te taʻata. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, nō te mea, te mau maitaʻi ʻo tei faʻahitihia i te Torota, te Māteri pene 31, te hiʻoraʻa nō te vahine, e ʻere nā te taʻata. Te taeaʻe Alfredo, nō ʻō mai rā i te Atua. E te maitaʻi tā tātou e fānaʻo nei, nā te Atua te reira i hōroʻa mai. Taeaʻe Alfredo. ʻOia, ʻia hiʻo vau i teie manaʻo tā Pauro e parau ra, e hoʻi noa mai hoʻi i te manaʻo e niʻa riʻi mai, e. 21, tē nā ʻō ra te mau metua, ʻeiaha e fārerei i tā ʻoutou mau tamariʻi, ʻo tei taiā hoʻi e rātou. Te auraʻa, i roto i te manaʻo tā Pauro e parau ra, i roto hoʻi i te oraraʻa ʻutuāfare, te ʻoreraʻa, te mau tamariʻi i fārereihia, mai tā tātou i paraparau ra i roto i terā parau e i raro aʻe i te tāpoʻi fare. Teie nei, e tē hōroʻa mai ra, tē parau ra paʻi ʻo tā ʻoutou mau mea e rave ra, e rave ʻoutou mā te ʻāʻau atoʻa. Te auraʻa ʻua, i te peu e taoʻa hōroʻa. Teie e hōroʻahia mai, e hiʻoraʻa teie, e mau tamariʻi. E taoʻa hōroʻa teie tā te Atua e hōroʻa mai ra, tē parau ra paʻi parau i ʻō nei ē, ʻo tā ʻoutou mau mea e rave atoʻa ra, e rave atoʻa ia mā te ʻāʻau atoʻa nā te Fatu, ʻeiaha nā te taʻata. Te auraʻa, ʻo te mau mea atoʻa tā tātou i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, ʻua tiʻaturi tātou i te reira mau mea nō ʻō mai te Atua, e rave ia tātou mā te ʻāʻau atoʻa. Te auraʻa mā te manaʻo ē, ʻia. Nā te taʻata paʻi teie mea, e ʻore. E mau mea teie tā te Atua i hōroʻa mai, i pūpū mai i roto i te oraraʻa, e rave ia tātou mā te ʻāʻau atoʻa. Te auraʻa, mā te ʻore e parau e uiui i te manaʻo. Mā te ʻore e feruri ē, nā te taʻata ānei, e ʻaore ā. Mai te peu ʻua tiʻaturi e tē vai ra terā tiʻaturiraʻa ē nō ʻō mai te Atua teie mau mea, e rave ia mā te ʻāʻau. Rave anaʻe ia mā te ʻāʻau atoʻa. ʻO tā te parau hoʻi, tā Toromona hoʻi e faʻaʻite mai ra ia tātou. I terā tiʻaturiraʻa tātou i te mau mea atoʻa nō ʻō mai te Atua, e rave ia tātou i te hinaʻaro o te Atua mā te ʻāʻau atoʻa. ʻIa au atoʻa i tā Pauro e parau ra i ʻō nei, nō tātou atoʻa. E te reira hiʻoraʻa, tātou te mau tāne, e te hōhoʻa atoʻa terā e parauhia ra, nō te mau vahine atoʻa. I te raveraʻa, mā te ʻore e manaʻo ē, nō te taʻata te reira mau mea, maoti rā, nō ʻō mai te Atua. Tā te Atua te reira. Māuruuru. Pāpā, i roto i tō tātou oraraʻa tītau ia tātou ʻia faʻaʻoromaʻi. ʻEre? ʻIa tōtonu i tō tātou feruriraʻa i niʻa i te Atua, nō te mea, e ʻere te mea ʻōhie, e ora tātou ʻia tuʻu i te Atua. Noa atu te fifi e tae mai, te rave rahi, tē haʻaparuparu nei i tō rātou mau feruriraʻa, tō rātou mau manaʻo, nō te mea ʻua fifi rātou, ʻa paruparu atu ra te feruriraʻa, e ʻua riro atu ra ia ei ʻataraʻa nā te tiaporo. E aha rā tātou e nā reira, e ʻoia tātou ʻia ʻāfaʻi tō tātou mau fifi i te Atua ra, ʻo Ietu tē parau nei, i roto i te Mataio te pene 11 i te ʻīrava 28, i tā tātou e taiʻo te ʻīrava, ʻua riro noa rā i faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e tē faʻahiti nei i te ʻīrava 19, e te ʻīrava 20 o te pene 31 te puta Māteri. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 19 ē, tē tāpeʻa ra tāna rima i te ferete, e tē mau ra tāna ʻapu rima i te tītura. ʻĪrava 20, e hohora ʻoia i ōna puʻe rima i te taʻata riʻi, e ʻua faʻatoro hua i te taʻata veve ra. Willie. E au tātou, ʻeiaha tātou e haʻapaʻo noa ia tātou anaʻe, ʻere? ʻIa ʻitehia rā terā ʻāʻau here atoʻa i tō tātou mau taʻata tupu, i roto i tō tātou oraraʻa, mai te peu ʻua rahi roa tā tātou. ʻA hōroʻa atu nō tō tātou mau taʻata tupu, ʻo pare, ʻa te pārahi mai ra i niuniu tā tāua Papi Willie. Halo. Nō te kuru, e Willie, e Pedro. E manaʻo te tau, ʻoe hōʻē tāne, e teie nei ʻoʻo, te ʻoʻo vahine. Teie hoʻi tāna hinaʻaro, e terā mea, nō ʻō mai hoʻi te Atua, terā hoʻi tā e parau ra, tei roto ia Proverbes 19, verset 14, hein. On peut hériter de son père une maison et des richesses, mais une femme intelligente est un don de l'Éternel. E roto ia Proverbes 18, 22, hein. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Et c'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. Teie nei, te hōhoʻa vahine, ʻaita nei ʻōna sumi, niho tāna tāne, i roa i ʻōna te hōhoʻa faʻanahoraʻa, hein, nō te ʻutuāfare pauroa. Terā hoʻi e roto ia 1 Pierre 3, 1, 6. Hein? Femmes, soyez soumis, mais femmes, soyez de même soumis à votre mari, afin que si quelqu'un n'obéit point à la parole, il soit gagné sans parole par la conduite de leur femme, en voyant votre manière de vivre chaste et réservée. Ayez non cette parure extérieure qui consiste dans les cheveux tressés, les ornements d'or et les habits qu'on revêt, mais la parure intérieure, terā paʻi roto tā. Te reira. ʻIa haʻamaitaʻi, māuruuru manaʻo. ʻAita te turu nō tō terā manaʻo, te turu nō tō terā manaʻo tā Fredo nō terā haʻapiʻiraʻa nō te tamariʻi. E ia ʻua haʻapiʻihia tā tātou mau tamariʻi. Te reira nō. E nī nō manaʻo faʻaheporaʻa. E tira ʻua haʻapeʻapeʻa o terā manaʻo terā paʻi la femme querelleuse. Teie nei, nī tō haere roto hōʻē tāne hōʻē terā paʻi querelleuse tō. Nā tātou e nā ʻaruʻe te haʻapiʻiraʻa i te reira o terā mea ia. Terā hoʻi tā Fredo parau ra, tā ʻoutou manaʻo parau ra, ʻia paʻi tātou roa terā ʻīrava, nō reviser ra terā mea, nō tātou. ʻEre te reira te feruriraʻa. Oui, te tātou, terā hoʻi tā ʻoutou manaʻo parau ra, ʻia paʻi roa terā mea, nō reviser, ʻaita, nō tātou. Terā hoʻi a Timoteo parau mai ra, toute écriture est inspirée de Dieu, hein, nō enseigner, corriger, e ʻite hoʻi ʻoutou terā mea. ʻAita te reira nō, e manaʻo faʻaitoito ra, e manaʻo faʻaitoito hoʻi nō faʻaneneʻa nō ʻoutou, nō te tāpati e fā mai nei. Māuruuru te Atua nō terā parau, nō ʻoutou parau tāne, i roaʻa tā rātou vahine. Māuruuru te Atua. E māuruuru atoʻa nō te mau haʻapiʻiraʻa. Māuruuru taeaʻe. Māuruuru taeaʻe. Nō reira, Papi Hui, e hoʻi mai tāua i niʻa iho i tā tāua ʻīrava 19 i te ʻīrava 20, ā? E te ʻoaʻoaraʻa o te hōʻē ʻutuāfare, ʻo tāna ia vahine, ʻere? E te vahine parau maitaʻi ra, e tōna rona ia tōna e roaʻahia. Nō reira, Papi Willie, i roto i teie hiʻoraʻa, te aha te tahi manaʻo tō ʻoe ʻo tei faʻahitihia, i roto i teie nau ʻīrava e piti, tē tāpeʻa ra tāna rima i te ferete. E manaʻo tō ʻoe. ʻO tō paʻi teie manaʻo ē, tē tāpeʻa ra tāna rima i te ferete, e tē mau ra tāna ʻapu rima i te tītura. E nā taʻo teie, e ʻere tātou te mea pinepine roa i te faʻaroʻo i teie parau ē, i ʻō nei i roto paʻi i teie parau e ferete. Te ferete, ʻaita tō ʻoe māramarama maitaʻi ē, e aha rā te ferete. ʻIa hiʻo na rā tātou i roto i... Papi Willie, tē taʻa ra ʻoe te tītona, pōfaʻi-hia te tītona, e tē vai ra terā ʻōfaʻi i raro, e te māʻa i niʻa, te hōhoʻa ïa ʻo tei hōroʻahia mai nō teie taʻo parau, te ferete. ʻIa hiʻo na tātou i roto i teie manaʻo e te ferete, ʻia au paʻi ia i te reira tātararaʻa manaʻo tā ʻoe. ʻUa tano maitaʻi nō te mea i niʻa i te ferete tē vai ra ia te māʻa. E rave noa mai ai te māʻa, e au hoʻi ia tātou ʻia tāpū i te ferete, nō te mea tei niʻa iho i te ferete te māʻa, ʻere? E ʻo te reira ia te mea tā te tāne e ʻāfaʻi atu nō tāna vahine. E ʻia hiʻo mai tātou i ʻō nei i roto i terā ʻīrava i raro mai. Nā, i roto noa i te ʻīrava 19. E tē mau ra tāna ʻapu rima i te tītura. Tītura. E aha ia teie mea e tītura? Tē mau ra tāna ʻapu rima i te tītura. E tē vai ra te tahi mau taʻo, ʻaita atoʻa tātou i māramarama maitaʻi, tē nā hea i roto i te ʻīrava farāni. Le fuseau. E aha ia tēnā paʻi? Mai te peu ē tē vai ra te tāfifiraʻa i roto i te tātararaʻa o te taʻo. ʻEiaha ʻoutou e ʻinoʻino mai te mau tuahine, i roto i teie mau manaʻo nei, nō te mea ʻua pāpaʻihia te Pīpīria i roto i te mau taʻo tahito, ʻere? ʻAita paʻi i hurihia te mau taʻo i roto i teie tau tā tātou e parau nei. Teie ia tāfifiraʻa o tō ʻoutou tāvini, teie te mea i niʻa iho i te parau e tītura. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava e 20. Nā ʻō ra e hōroʻa, e hohora ʻoia i tōna puʻe rima i te taʻata riʻi. E ʻua faʻatorohua i te taʻata veve ra. Teie nei, i roto i teie manaʻo nei, mai te peu ē tē vai ra te tāfifiraʻa i mua atu, e nā hea paʻi ia? Hohora ia i tōna rima i te taʻata riʻi. Te hohoraraʻa i tōna rima i te taʻata riʻi, te tītauraʻa ia i te mea ʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa nō teie ʻutuāfare nei, ʻere? E i roto i te manaʻo hopeʻa o teie ʻīrava e 20, tē nā ʻō ra, e ʻua faʻatorohua i te taʻata veve ra. Terā parau e faʻatorohua i te taʻata veve ra, te mea ia ʻo tā ʻoe i roaʻa mai, i roto i tā te Atua haʻamaitaʻiraʻa ia ʻoe, e ʻo tā ʻoe ia e faʻahoʻi atu nā te taʻata veve. Mai te peu ē tē veve ra te reira taʻata i te maitaʻi, nā ʻoe ia, nā te taʻata ʻo tei fāriʻi i te maitaʻi mai ʻō mai te Atua ra, e tauturu atu i teie taʻata veve. E mea rahi roa te reira mau hōhoʻa taʻata i niʻa iho i te tino o tō tātou fenua i teie mahana. Te mea paʻi tāʻu i ʻore mātaʻitaʻi i te mātāmua, i hoʻi tātou i muri atu 30, 40 matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻaita vau i ʻite i te mau taʻata e tere nei e aha noa nā te pae purōmu. I teie mahana, ʻaita e vāhi ʻo ʻAipope tē haere atu ʻoe, ʻaita ʻoe i ʻite i terā mau taʻata i ʻō. E haere roa atoʻa i te tahi taime e huru ʻoʻori atoʻa te. E? Teie nei, ʻia hiʻo na ra tātou i te manaʻo faʻaitoito paʻi mai roto mai te pāpaʻi māteri, e ʻoe, mai te peu e tiʻa tātou te tiʻaʻauraʻa i te parau nā te Atua, ʻo tātou te taʻata mātāmua, e au. Haʻapiʻi mātāmua, e? ʻIa faʻaʻite atu. Voilà, tiʻa tātou paʻi ia te rāveʻa mātāmua, e vai ra, nō te haʻapiʻiraʻa atu i te feiā, e ʻaita tā rātou e vai ra. Terā paʻi ia te mea tāʻu e nehenehe e tātara nō niʻa i te ʻīrava e 20 nei, Tē faʻaʻite mai nei te pepe a Toromona ia tātou ē, ʻia nehenehe paʻi te here, te aroha o te Atua ʻia ʻitehia i te nūnaʻa taʻata, E ui e tātou ʻo tē ʻite mai tā Papi Willie i faʻaʻite i nā ʻō nei i te parau mau, e au atoʻa ia tātou ʻia faʻaʻite i taua here ra i tō tātou mau taʻata tupu, nō te mea te Atua mātāmua roa tei aroha mai i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi ʻia ʻore i pohe, ʻia ora pāʻatoʻa ra. Nō reira, te taeaʻe Alfredo, i roto i te ʻīrava 21, tae atu i te ʻīrava 25, tē faʻahitihia ra te parau nō te parau-tiʻa, intégrité. ʻEre? Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻore ʻoia e manaʻonaʻo i tōna fētiʻi i te tau vero ra, e ʻua tātaʻipiti anaʻe ia te ʻahu e ʻati noa aʻe rātou ra, 22, tē hāmani ra ʻoia i te ʻahu taʻoto, nehenehe nōna iho, e tirita hoʻi tōna ʻahu i rapaʻauhia i te rāʻau ʻuteʻute, 23, tē ʻitea-noa-hia ra tāna tāne i roto i te ʻāmuiraʻa atoʻa ra, e ʻia pārahi ʻoia i roto i te huiraʻatira atoʻa o te fenua ra. 24, e ʻua hāmani ʻoia i te ʻahu e ʻua hoʻo, e te tātiʻa e ʻua hoʻo atu i te feiā hoʻo ra, 25, e te ʻetaʻeta, e te tura tōna ʻahu, e ʻoaʻoa hoʻi ʻoia e a muri noa atu. E mai tā ʻoe e faʻahiti ra, e te taeaʻe Alfredo, e ʻāruʻe ra, te hōʻē vahine mai teie, ʻaita e pauraʻa moni tā te tāne, nō te mea, tei hea te faufaʻa e vai nei i roto i te vahine, tei roto i te ʻāʻau, ʻere? Tei roto i tōna huru, ʻere? Nō te mea, ʻere te hiʻoraʻa rāpaeʻau noa, taeaʻe Alfredo. ʻOia, mea faʻahiahia paʻi te hiʻoraʻa paʻi tā Toromona e hōroʻa mai ra i ʻō nei. E vahine teie, mai te huru e ʻua ʻī te mau mea atoʻa. E hau atu ā, e vahine atoʻa teie ʻo tē ʻite maitaʻi i te faʻanaho i te parau o te oraraʻa. Noa atu ā e aha te huru o te mau fifi e tae mai, ʻaita tōna e haʻapeʻapeʻa ra i tōna fētiʻi. Nō te mea e aha, nō te mea, ʻite noa atu ai te parau o te tāne nō tō tāna faufaʻa, teie vahine, e ʻere te vahine hupehupe teie vahine. Vahine ʻohipa atoʻa teie vahine i roto i te oraraʻa. Nō te mea, e vahine hupehupe i roto i tō rāua ʻutuāfare, e fifi, e peʻapeʻa. E riri te tāne, e manaʻonaʻo te tāne i tāna taihaʻa e puharahia atu ai, nō te hupehupe o teie vahine. Teie vahine ʻaita, nō te mea rā, ʻua haʻafaufaʻa ʻoia i tōna tiʻaraʻa vahine, e ʻo te vahine atoʻa te reira tā te Toromona e parau ra e vahine hinaʻarohia ʻoia, e hau atu ā i te pohe. E teie vahine, nō te mea ʻua faʻaineine ʻoia i te mau mea atoʻa te parau o te oraraʻa. E hau atu ā teie vahine e tiʻa noa ʻoia, e te parau ra paʻi, e noa atu ā i roto i te mau rururaʻa a te tāne, nehenehe paʻi tātou e parau e rururaʻa ʻāpōraʻa rahi ānei, i roto i te rururaʻa ānei te ʻĒtārētia, teie vahine, tei roto noa ʻōna i te tururaʻa i tāna tāne. E ʻāmui ʻoia i roto i te huiraʻatira, nō te aha, nō te mea e tē turu ra ʻoia i te parau o tāna tāne i roto i tōna oraraʻa. E hau atu ā, e te parau paʻi i ʻō nei tē nā ʻō ra paʻi i roto i te huru o teie vahine, noa atu ā te parau ra te ʻetaʻeta e te tura tōna ʻahu, te parau ra paʻi, te huru paʻi o teie vahine i roto i tōna poihere, tē nā ʻō ra paʻi e ʻitehia te ʻoaʻoa e a muri noa atu i roto i te oraraʻa o teie ʻutuāfare. E ʻere noa nō niʻa noa i te parau nō te tāne, nehenehe parau atoʻa te mau tamariʻi atoʻa. Te mea atoʻa hoʻi rā tā Taramo, tā te Toromona e hōroʻa mai ra i roto hoʻi i te puta Materi, puta e taiʻoraʻa nehenehe teie i ʻō nei, te hiʻoraʻa o te vahine, e tōna huru, e tāna mau ʻohipa, e tae noa atu atoʻa i tāna paʻi e hōpoi mai ra i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, e tē ʻite ra tātou e, e mea iti roa. Nehenehe parau mea iti roa, mai te peu e tā te Materi hōroʻa mai mea iti roa te huru o te reira, pēnei e te vera paha, te reira mau vahine. Te taime e te paha tātou e haʻapaʻo maitaʻi ra. Pēnei e te vera, pēnei e te vera i roto hoʻi i tā tātou mau vahine. Mea ʻaita rā e haʻapūpū, e ʻitehia ra, i roto i teie hiʻoraʻa tā te Materi e hōroʻa mai ra. Nō reira, Papi Willie, māuruuru te Alfredo, tē faʻahiti nei i te ʻīrava 26. ʻEre, e parau ʻoia i te parau paʻari. E te ture ra i te hāmani maitaʻi i tāna arero ra. E ʻīrava 27, e hiʻo ʻoia i te haʻapaʻoraʻa o tōna ra ʻutuāfare, e ʻaore i ʻamu i te māʻa i noaʻa i te faʻatau ra. 28, e tiʻa tāna mau tamariʻi mā te faʻaora iāna, e tāna tāne atoʻa mā te haʻamaitaʻi iāna. 29, e rave rahi te vahine hāmani maitaʻi, ʻo ʻoe rā tei hau ia rātou atoʻa ra. E te ʻīrava 20, teie te ʻīrava 20, nō te haʻafaufaʻaraʻa te huru o te vahine, tē nā ʻō ra ē, e mure ā te nehenehe, e te purotu e mou ia, ʻo te vahine rā e mataʻu ia Iehova ra, e haʻamaitaʻi rahi hia ia. Terā te e fā o teie pene parau, te Papi Willie, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, hōʻē vahine faʻaipoipo faufaʻa rahi. Papi Willie. E ʻīrava nehenehe teie ʻīrava i roto i te ʻīrava 30. Nā ʻō ra paʻi nei ē, e mure ā te nehenehe e te purotu e mou ia. E te vahine rā ʻo tei mataʻu ia Iehova ra, ʻo tei haʻamaitaʻi rahi hia ia. Te mea, i roto i te taʻatoʻaraʻa o teie mau manaʻo tā tātou e taiʻo mai nei, e parau iho ā ia nō te vahine i roto i tōna tiʻaraʻa metua vahine o te ʻutuāfare. E noa atu ā ia te mau maitaʻi o tei roaʻa i teie vahine i te maitaʻi pae tino. E ʻaita i arataʻihia i te maitaʻi pae vārua, e ʻita te haʻamaitaʻi a te Atua e tae mai. ʻEre? Parau mau, tē ʻite ra hoʻi ia tātou i te tahi mau ʻutuāfare, tē maitaʻi ra rātou i te maitaʻi pae tino. ʻAita e ʻohipa, ʻaita e vai ra, tē vai ra te mau mea atoʻa tā rātou. ʻUa moʻehia rā i te faʻahanahana i te Atua, nō reira mai taua mau maitaʻi ra. Nō reira, ʻo te tumu paha ia te pāpaʻi Māteri i hōroʻa mai ai i teie manaʻo i ʻō nei ē, e mure ā te nehenehe e te purotu e mou ia. Te vahine rā i mataʻu ia Iehova ra, ʻo tei haʻamaitaʻi rahi hia ia. ʻEre? Tāpaʻo faʻaʻite te reira ē, noa atu te mau maitaʻi atoʻa tā tātou e roaʻa nei, maitaʻi pae tino, mai te peu ē ʻaita te Atua i roto, e faufaʻa ʻore te reira maitaʻi pae tino. Noa atu ā ia te ʻite o te vahine i te arataʻiraʻa i tōna ʻutuāfare te reira mau mea, mai te peu ē ʻaita te Atua i roto. ʻAita ia faufaʻaraʻa nō te reira ʻutuāfare, nō te mea, tē ora noa ra ia te reira ʻutuāfare i roto i te maitaʻi pae tino, ʻaita rā i ora i niʻa i te maitaʻi ʻāpitihia e te Atua. Te paʻi ʻo manaʻo. Māuruuru Papi Willie, e tē hinaʻaro nei tō tāvini i te taiʻo i te pāpaʻiraʻa, te tātararaʻa nā roto i te Bible français courant, ʻoutou tē faʻaroʻo mai, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo ē, te ʻīrava 26, tae atu te ʻīrava 30, ʻīrava 26. Elle s'exprime avec sagesse, elle sait donner des conseils avec bonté. 27. Elle surveille tout ce qui se passe dans sa maison et refuse de rester inactive. 28. Ses enfants viennent la féliciter et son mari chante ses louanges. 29. Bien des femmes se montrent vaillantes, dit-il, mais toi, tu les surpasses toutes. 30. Le charme est trompeur, la beauté passagère. Seule une femme soumise au Seigneur est digne d'éloge. ʻEre ānei e nehenehe, ā? Papi Willie, Alfredo, ʻua tae atoʻa tātou te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, ā? E haere mai tāua te taeaʻe Alfredo i niʻa i te ʻīrava hopeʻa, 31, ā? E ʻua riro teie ʻīrava 31 e pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e tē faʻahiti nei te ʻīrava 31, e hōroʻahia atu tei ravehia e tāna rima. E haʻamaitaʻi mai tei ravehia e ana i te mau ʻāmuiraʻa o te taʻata atoʻa. Te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe, te taeaʻe Alfredo, i niʻa iho i te ʻīrava nei, nō te mea, ʻua riro te reira ei tautururaʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia vai noa tō tātou manaʻo i niʻa iho i te parau nā te Atua. ʻOia, e tē taʻa ra ia tātou, te mau mea atoʻa paʻi tā te Atua i hōroʻa mai i roto i tōna rima, e ʻua rave ʻoia i te reira. E hau atu ā, e te haʻamaitaʻi i ravehia ra e ana, ʻua ʻitehia te reira i roto i te mau taʻata atoʻa. I roto hoʻi i te ʻīrava tāʻu e rave mai, ʻīrava 29, tē nā ʻō ra e rave rahi hoʻi te vahine maitaʻi. Mea rahi te vahine maitaʻi. ʻAita paʻi te Toromona e parau ra ē, ʻaita e vahine, ʻo ʻoe anaʻe te vahine maitaʻi. Te parau ra, rave rahi te mau vahine maitaʻi. Terā rā ʻua hau rā teie vahine, i niʻa aʻe i te huru o te mau vahine maitaʻi, nehenehe e parau ē, te mau vahine o teie ao, mau vahine maitaʻi atoʻa. E te pārahi ra i rāpae au ai te Atua i roto. E mea maitaʻi atoʻa i te hia ra tō rātou huru. Terā rā, te toro ra te reira parau ē, ʻo ʻoe ra. ʻO te hau atu ai te mea nō te aha, nō te mea e parau ra i ʻō nei, e vahine mataʻu teie ia Iehova. E hau atu ā, i roto hoʻi i te ʻīrava i niʻa noa, tē nā ʻō ra i te hia ra te paʻari i roto iāna, e te haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua. Te auraʻa, te oraraʻa ʻoia. E vahine teie, tē ʻite i te aupuru i tōna. Te auraʻa, ʻaita ʻoia e faʻaea noa i te hōʻē taime. E au ʻoia ʻia rave i te ʻohipa nō te maitaʻi atu. Nō te aha, i rave ai teie vahine, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua. Manaʻo te hōhoʻa te reira, tā te parau a te Atua i ʻōpaniraʻa nō tātou, te parau ra paʻi a te hōʻē vahine haʻaipoipo faufaʻa rahi, vahine te reira, ʻo te piri ra i te Atua. ʻO te mea atoʻa te reira, ʻo te hōhoʻa e parau tātou, te hōhoʻa atoʻa o te ʻĒtārētia, tā te Atua i hinaʻaro ra, i haʻaipoiporaʻa i te Mesia, e ʻati maitaʻi te auraʻa, e ora i terā oraraʻa, hinaʻarohia ra e te Atua nōna, nō te faʻateiteiraʻa i te tāne haʻaipoipo maori ra. Terā rā i ʻō nei, tē haʻafaufaʻahia nei rā te parau nō te vahine. Pāpū iāʻu i te ipoipo i te faʻaroʻo mai ra te mau vahine atoʻa i te parau nō teie faʻateniteniraʻa. Terā rā, i te parau ra te parau a te Atua i ʻō nei ē, rave rahi te vahine maitaʻi, hāmani maitaʻi, tē nā ʻō ra ʻo ʻoe ra ʻo tei hau ia rātou. Te auraʻa, tātou, teie mahana, e parau tātou i te mau vahine, ʻia hau tātou i te maitaʻi, i te mau vahine maitaʻi atoʻa. Te auraʻa, e nāhea tātou e maitaʻi atu ai, maori rā, e piri i te Atua. Mataʻu e ora i roto i te Atua, nā te Atua te reira haʻamaitaʻiraʻa i te reira huru. Te manaʻo. Māuruuru, te Alfredo, nō teie pūʻohuraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nō reira te mau hoa here, e ʻere noa nō te vahine anaʻe teie parau, nō tātou pāʻatoʻa rā, te tāne, te mau tamariʻi, te ʻutuāfare, ʻia nehenehe teie hiʻoraʻa, teie pehepehe o tei pāpaʻihia e Toromona, i te pene 31 e riro ei haʻapiʻiraʻa, e tautururaʻa ia tātou. E nō reira, ei ʻōpani roa raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e ani atu ai ʻoutou ʻia tātara mai i tā ʻoutou Pīpīria i te Ioera i te pene 2, i te ʻīrava 12, e te ʻīrava 13. Ioera, pene 2, ʻīrava 12, e te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra ʻo Ioera ē, teie nei rā, tē parau mai ra Iehova, e fāriu mai ʻoutou iāʻu mā te ʻāʻau atoʻa, e mā te haʻapaeraʻa māʻa, e mā te ʻoto, e mā te mihi. ʻĪrava 13, tō ʻoutou ʻāʻau te hahae, ʻeiaha tō ʻoutou ʻahu. ʻA fāriu ai i tō ʻoutou Atua ia Iehova ra, hāmani maitaʻi rahi i tōna, e te aroha rahi, e ʻore e rū i te riri, e te maitaʻi rahi, e tātarahapa ʻoia i te ʻino i faʻaʻitehia mai. Terā te tahi parau faʻaitoito o te mau hoa here i teie poʻipoʻi nō niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te hōʻē vahine faʻaipoipo faufaʻa rahi roa. E tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma i mua nei, i te haʻapiʻiraʻa ono, tē nā ʻō ra ē, te hīmene o te here ariʻi. Nō reira, nā tātou te reira e tiʻaʻau mai te hepetoma i mua nei, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou te hopeʻaraʻa o teie mahana, te hopeʻaraʻa o te hepetoma, nō te mea tē fātata mai ra te tāpati a te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia tomo i roto mā te ʻāʻau ʻoaʻoa atoʻa i roto i teie faʻaearaʻa o teie mahana nei. Nō reira, ʻōpani tātou, Papi Willie, i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nā roto i te pure. ʻOia mau tō mātou Atua, ʻa hinaʻaro ā mātou i te haʻamāuruuru rahi iā ʻoe i teie taime nei nō te mau maitaʻi rau tā mātou i fāriʻi, tā ʻoe i hōroʻa mai, mai te taime mātou e haʻamata ai tae roa mai i teie hora nei. Tē faʻaoti nei mātou i teie taime, mā te faʻahoʻi atu i te tāpaʻo haʻamāuruuru, e te haʻamaitaʻiraʻa iā ʻoe, i roto i te mau maitaʻi tā mātou i fāriʻi. Nō reira, faʻahoʻi ʻoe ia mātou i tō mātou ʻutuāfare, e ʻia nehenehe mātou ʻia fārerei faʻahou i roto i te hepetoma i mua, i roto aʻe i te tahi tumu parau ʻāpī o tā ʻoe i faʻaineine nō mātou. ʻIa maitaʻi mātou i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.